Abdullahi Alfa, siis veel keskpool kaitses number 27 Alger Jumadilli, number 19 Markus Riisenberg, äärte peal number 10 Murad Velijevi, number 9 Markus Vaherna. Pressida praegu kuhugile ei jõuta. Nüüd vähe kiiremalt, aga ei saanud seal täpselt aru Vaherna, kuhu see pall läheb. Lõpuks iski palli võidab endale. Ääre peal päris kitsas, Elval palju mängijad, aga tuleb siin võimalus senderduseks. Päris hea pall tuleb alla ja tulebki esimene ära. Oi, kui kergesti sai praegu Jumadil sealt löögile ja no sealt Bernardo Silva eile eksis, aga tema praegu Alger Jumadil ei eksi ja Kalev läheb kohtumist 1-0 juhtima. Väga lihtsalt see värav tuli ja Elva kaitse peab siin küll korralikult endale otsa vaatama. Härm on ka seal juures, aga läheb Kolesnitšenko lööma. Ja lähebki lööma ja lööb ära. Esimene post ei olnud liiga raske. Ja Kolesnitšenko laiutab käsi, et teie teadsite ju, mis siin täpselt juhtuma hakkab. Elva on selle mängu viigistanud. 1-1 imeilusest Kolesnitšenko karistuslöögist ja tal on see jalg olemas, et sinna täpselt läbi pugeda üle müüri ja väravahi esimesse nurk. Natukene kõrgemal ka nüüd see söödumäng vahelduseks Velijev taas aktsioonis siin juba teisel äärel liikunud. Väga hästi tullaks ääre pealt läbi sööd keskele ja on seal Jumadil purjal võimalus võibolla isegi käärlöögiks. Pöörab seal, kas saab löögiga kätte ja tundub, et pennal on jah kindel. Thomson hoidis kinni, ei ole midagi öelda ja see on klassikaline Thomson, ütleme niimoodi. Kui kuskil pakutaks panustamist, et kas Thomson penalti ära annab ja kollase saab, siis koefitsient läheb Alfa seda lööma. Ja kindlalt sisse ei olnud mingit šanssi siin Gruusil ja Kalev läheb 2-1 juhtima. Ei ole neil palju olnud ja vaja, et see 2-1 eduseis kohale tuua. Väga palju võimalusi ei ole, väga palju ei ole see pall Elva trafikastis käinud. Ohtlikult lokk. Kas läheb siin üksinda Lauri ette võtma? Ja läheb ja võimalus senderduseks. Head senderdus tuleb. Ei ole seal mängijaid siiski trafikastis piisavalt. Ja nüüd kas tuleb pennal? Ja tuleb pennal ja siin mängis lohakalt Kalevi poole pealt Hugo Palutaja, Kolesnitšenko sai seal jala vahele ja tundub tõesti, et pennal oli Paluta ise ka, vaatab siukse naaga, et natukene hakkasin mähkima siin seda kaitse tööd tehes, ei pand tähele tuli, aga see ei ole praegu tähtis. Thomson, mees, kes on palju penalteid ära löönud, ühe penalti andis ära ka. Ja ei löö ära Thomson seda kuldset võimalust. Ja kohe tuleb siit Kalev vastu, kuidas Elva siit ei viigistanud. No korra tuleb vaadata, et siin eduseis Kalevil veel suuremaks ei lähenda, aga Thomson läks kuidagi. Siis Nõmme United. Tundub, et Kalev vaatame seal nurgalöögi veel, kas tuleb siit midagi ohtlik. Orion saab kuskilt jala vahele. Pall on trahvikastis veel lahti. Ja tulebki lõppu vile ja Elvale pettumus. Kalev kannatas selle ära mängu, kus ei olnud väga palju võimalusi, aga ei saaks öelda, et mäng oleks aeglane või põnevusvaene olnud. 2-1 Tallinna Kalev võidab Elva.